Байраймы хӕлар, налӕвӕрд судзаг ӕвзаг, абон райстон Хъодзаты Ӕхсары чиныг, ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд исчи, ӕмӕ ацы чиныг исчи йӕ рагон ӕмбырдгондтӕй нӕу, рацыди 2017 азы, ӕмӕ дзы йӕ зӕронд ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, йӕ нӕуӕгтӕ дӕр, уымӕ гӕсгӕ цымыдисаг у, йӕ хъуыдытӕ куыд ивтой, йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ куыд ивтой, базонынӕн дӕр. Фыццаг цитатӕ уал дзы ӕрхӕссӕм ӕмӕ ӕркӕсӕм, Хъодзаты Ӕхсар цавӕр ӕвзагӕй пайда кодта, цавӕр дзырдтӕ хаста, уымӕ. Ӕмӕ та уӕд фӕхты хостау ныддӕрӕхсӕн. Фӕхт бынтон зын дзырд нӕу, фӕлӕ уӕддӕр бирӕтӕ нӕ зонынц. Арӕх бахъӕуы комкоммӕ хӕдзары хӕринаджы куыст чи кӕны, уый Уый тыххӕй ма фӕхт амоны ступа кӕнӕ ступкӕ. Вӕййы ахӕм хӕцӕнтӕ, ома специтӕ, кӕдон ссадӕй нӕ, фӕлӕ нӕхъӕнтӕй, гагатӕй уӕйгонд фӕцӕуынц ӕмӕ сӕ фӕхъӕуы уыцы фӕхт ӕрхойын. Уӕд сӕ ад дӕр хуыздӕр вӕййы, стӕй хӕринаджы дӕр уыцы дынджыр къуыдыртӕй нӕ лӕудзысты. Пестик цӕмӕй фӕхойынц, уый та иронау хуыйны фӕхтхойӕн, ома фӕхт цӕмӕй хойынц, уыцы мийӕнӕн. Гӕнӕн ис комкоммӕ хӕринаг чи кӕны, уый дӕр ацы фӕхт ма бахъӕуа цалдӕр азы. Зӕгъӕм, ахӕм хӕринӕгтӕ кӕныс ӕмӕ дзы нӕ хъӕуы уыцы фӕхт хойӕн ӕмӕ фӕхты сӕр кӕнӕ алы хатт дӕр фелхӕныс ахӕм хъацӕнтӕ рагацау ссад кӕдон сты ӕмӕ дӕ нӕ хъӕуы фӕхт. Ма ис зӕгъӕн, бынтон хъӕугӕ дзырд нӕу, фӕлӕ йӕ ахӕсгӕ нысаниуӕджы руаджы дзы ис уӕддӕр пайда кӕнӕн, уый тыххӕй ма арӕх исты адӕймаг исты ӕвзӕр уавӕры куы бахауы, иумӕ йӕ иннӕйы ӕхсӕн равзарын куы фӕхъӕуы кӕнӕ йӕ дыууӕ уавӕры куы рбалхъивынц, уӕд афтӕ фӕзӕгъы, цыма фӕхтмӕ фӕхтхойӕны ӕхсӕн бахаудтӕн, афтӕ уыдис мӕ уавӕр. Уый хуызӕн дзы ис пайда кӕнӕн ахӕсгӕ нысаниуӕджы. Уымӕ гӕсгӕ рох кӕнын нӕ хъӕуы ацы дзырд. Сӕтӕлӕг ӕрхуымӕй кӕсын, хӕлӕггӕнгӕ уарзгӕ йӕ фӕстӕ, куы фӕразин ме ккой хӕссын, ӕз уыйау мӕ сӕрӕн мӕ бӕстӕ. Сӕтӕлӕг йӕ сӕрӕн йӕ бӕстӕ йемӕ хӕссы, ӕмбарут ӕй, уӕхӕдӕг йӕ хъуызджы кой кӕй цӕуы, сӕтӕлӕг та амоны улитка. Айдӕр бынтон ӕнӕзонгӕ дзырд нӕу, фӕлӕ бирӕтӕ зӕгъӕм сӕтӕлӕг, улитка кӕнӕ ма сӕтӕлӕг иронау хонынц слизень кӕнӕ слизняк дӕр. Уыдоны хонгӕ уӕддӕр пайда кӕнынц уырыссаг дзырдӕй. Зӕгъӕм, кабачкитӕ чи зайын кӕны кӕнӕ настӕ, уыдон зонынц, стӕй ӕндӕр халсартӕ дӕр, уыдон зонынц ацы слизняктӕ цыдӕр афон тынг куы сагъуыдынц. Цӕхӕрадонмӕ хсынгӕ дӕр сӕ ӕмӕ ацы цауы тыххӕй куы дзура хӕдзардарӕг, уӕд дын ӕвӕццӕгӕн зӕгъынц, Слизентӕ мын бабын кодтой мӕ кабачкитӕ. Уыдон дӕр хуыйнынц сӕтӕлӕгтӕ иронау. Сӕтӕлӕг, улитка, слизень, мӕ хуызы афтӕ сӕ ис хонӕн. Дӕ уидӕгты хъӕддаг улӕфтӕй зӕнг фӕрӕдӕнги. Рӕдӕнг цы у? Рӕдӕнг, мӕ хӕлар, зӕгъӕм, ӕй кӕмдӕр федтай мӕ сцымыдис дӕ, ме ничи зоны, бацыдтӕ, дзырдуат бакодтай, мӕ йӕ кӕсыс, ссардтай рӕдӕнг, уӕд дын цӕмӕн нӕ бакӕсдзӕн йӕ нысаниуджытӕ. Сухой, хорошо горящий о дровах, ома хъӕды кой куы цӕуа, уӕд хус кӕнӕ хорз судзаг хъӕд. Раскрасневшийся багровый горящий о лице, ома йӕ ахӕсгӕ нысаниуӕг та ахӕм у. Стӕй полный, ома тыппыртӕ. Бирӕ нысаниуджытӕ йын и. Кӕцыдӕртӕ дзы ницӕмӕн хъӕуынц, зӕгъӕм, полный рӕдӕнг, мӕхӕм. Ис цы пайда кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, сухой хорошо горящий, а дрова хорз судзынц ӕй зӕгъ. Фӕлӕ мӕнӕ ам ис иу нысаниуӕг, кӕцыйӕн рӕдӕнг тынг хорз фидауы. Уый у багровый. Зӕгъӕм, хуызты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд ирон ӕвзаджы арӕх цавӕрдӕр хуызтӕ комкоммӕ дзырдджын нӕй, фӕлӕ сӕ цӕимӕдӕр барынц. Зӕгъӕм, кӕрдӕг хуыз, ӕрвхуыз, фиалкӕ хуыз дӕр ма фӕдзурынц фиолетовые, цӕйдӕр хуыз. Мӕн ацы рӕдӕнг у диссаджы хорз дзырд, цӕмӕй цавӕрдӕр хицӕн хуыз схонӕм ӕмӕ йӕ цыдӕр хуызы руаджы уый ма скӕнӕм. Багровый, ома кроваво-красный, ахӕм хуызы ис хонӕн рӕдӕнг. Пурпурный гӕнӕн ис ма. Ӕрбагровый тыххӕй куы дзурӕм, уӕд мӕнӕн цӕмӕдӕр мӕ зӕрдыл ӕрлӕууынц рагон ромаг гвардийы цы пӕлӕзтӕ дардтой, уыдон уыдысты рӕдӕнг хуызтӕ, багровыйтӕ. Ӕмӕ комкоммӕ рӕдӕнг цӕмӕй зӕгъӕн, зӕгъӕм, хур ӕрныгъуылы, ӕмӕ арв ацахуырста уыцы Сатӕг сырх хуызӕй, уый у рӕдӕнг. Ахӕм хуызы ацы дзырдӕй спайда кӕнӕм диссаджы хорз фидауы комкоммӕ ацы нысаниуӕджы, мӕнмӕ гӕсгӕ. Стыр поэт Гӕлӕбутӕ Гӕлӕбутӕ ахӕм у сӕ ӕрдзы уаг, сӕ уӕх. Гӕлӕбуты тыххӕй дзуры Ӕхсар ӕмӕ, дам, ахӕм у сӕ ӕрдзы уаг, сӕ уӕх, уӕх цы у. Ам дӕр та дзырдат ис бирӕ нысаниуӕджы свойства, качество, особенность, сущность, нрав, повадка, дуне цыдӕртӕ. Ома уӕх, ӕвӕццӕгӕн, амона удгоймаджы кӕнӕ исты механизмы дӕр. Тӕккӕ хуыздӕр дзырд уымӕ гӕсгӕ сущность, ома цы у уый, йӕ уӕх, йӕ сӕйрагдӕр миниуӕг. Ахӕм хуызы ис пайда кӕнын тыххӕй ӕмӕ нравӕн дӕр ис ссарӕн ирон дзырд стӕмазиам, качествойӕн дӕр хӕрзхъӕддзинад, фӕлӕ комкоммӕ сущность, зӕгъӕм, чидӕр тӕлмац кӕны цавӕрдӕр философион чиныг, ма сущность у цӕуы куыд философион ӕмбарынад, ома йӕ ахӕсгӕ дзырдтӕй хорз нӕ уыдзӕн ратӕлмац кӕнын. Уӕд бирӕ фӕтухи кӕндзӕн, фӕлӕ ироны дзырд не ссардзӕн. Мӕнӕ ацы уӕх, мӕнмӕ гӕсгӕ, сущносты нысаниуӕг тынг хорз ӕхгӕны. Комкоммӕ дзы ис пайда кӕнӕн иннӕ нысаниуджыты дӕр. Зӕгъӕм, мӕнӕ Ӕхсар цы гӕлӕбуты тыххӕй дзырдта, уыдоны рӕуӕгдзинад сӕ уӕх у, сӕ нрав, сӕ качество. Мӕ дӕ кӕд иннӕ нысаниуджытӕ бахъӕуой, мӕ хӕлар, ӕнӕмӕнгӕй дзы пайда кӕн, зон, ахӕм дзырд ис, ӕмӕ дзы тынг ӕнцонтӕ ис пайда кӕнӕн, зӕлгӕ дӕр цыбыр кӕны, дӕ хъӕудзӕн дард дзырдтӕ кӕнын, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дӕ зӕрдыл бадар, мӕ хӕлармӕ бахъуыды кӕн. Фӕхауди рӕстӕджы рӕхысӕй ӕзгӕсӕгау нӕ дуг, нӕ монцтӕ азгъӕлынц хырызӕй, хъылма хъӕстӕ нӕ туг. Хырызӕй, дам, нӕ монцтӕ азгъӕлынц, хырызӕй хырыз цы амоны. Хырыз Ӕхсар дзы цы хуызы спайда кодта, нӕ монцтӕ азгъӕлынц хырызӕй, фӕлӕ хырыз амоны рыхлый. Комкоммӕ ма ӕндӕр нысаниуджытӕ дӕр ис, пористый, скважистый, ӕмӕ мӕнӕ вӕййы урс шоколад. Ма арӕхдӕр цӕмӕдӕр уыцы урс шоколад не зон, вӕййы ахӕм пористый. Хуынгӕ дӕр арӕх афтӕ фӕкӕны. Мӕ уый иронау у хырыз. Фӕлӕ йӕ сӕйрагдӕр нысаниуӕг у рыхлый. Зӕгъӕм, хырызмӕр, рыхлая почва, садзынмӕ хорз у, уалдзӕгӕй арӕх афтӕ вӕййы, кӕнӕ хырызмит рахъарм вӕййы, мӕ мит куыддӕр ӕртайы, мӕ свӕййы ахӕм хырыз, цӕуын дӕр дзы зын вӕййы, кӕнӕ ахӕм рӕстӕджы дӕ, зӕгъӕм, дӕ кӕрт асыгъдӕг кӕнын хъӕуы митӕй, уӕд бирӕ батухи кӕндзынӕ уый тыххӕй ӕмӕ уыцы хырыз мит дзӕбӕх уӕззау вӕййы, ныллӕп ӕвӕййы алкӕмдӕр, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зын дзы у пайда кӕнын. Комкоммӕ зӕгъӕм, сфыхтай урс пырындз. Ӕмӕ дӕ фӕнды, цӕмӕй рауайа пумпуси дзӕбӕх, ма ныддӕвдӕг уа кӕрӕдзимӕ, ӕмӕ уӕд гӕнӕн ис ма афтӕ ахъуыды кӕнай. Арӕх ӕй уындзынӕн, цӕмӕй мын ӕгӕр ма фӕфыца ӕмӕ хырыз рауайа, ома рыхлый. Диссаджы хорз дзырд у, ӕмӕ йӕ бахъуыды кӕнын хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ. О, ды мӕ Хуыцау уыдтӕ дзырд, фӕлӕ гуырысхомӕ ӕвзоны, Дӕу аккаг дӕн цымӕ, нӕ зонын. Ӕвзоны йӕ цавӕрдӕр хъуыды, ӕвзонын цы у, мучить кӕнӕ терзать. Мучитӕн ис дзырдтӕ ссарӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ терзать, уырыссаг терзать хуыздӕр ӕвдисы ӕвзоныны нысаниуӕг. Кӕм ис пайда кӕнын ацы ӕвзонынӕй? Ацы дӕнцӕг фылдӕр уыдзӕнис искуы телевизоры цур куы бадай ӕмӕ ӕрдзы тыххӕй программӕ куы кӕсай, хъӕддаг сырдты тыххӕй ӕмӕ дзы куы вдисой, зӕгъӕм, цомахъ, ома лев, кӕнӕ ӕндӕр исты тугдзых куы баййафы йӕ амӕттаджы, ӕргӕвдын куы райдайы, куы йӕ ныттоны, уӕд уый ис хонӕн ацы ӕвзонынӕй. Ома цомахъ антилопӕй ӕвзоны. Ахӕсгӕ нысаниуӕджы дӕр дзы ис пайда кӕнӕн, зӕгъӕм дын дӕ, дӕ фатер искуыдӕм радтай искӕмӕн хаццон, мӕ дын де хца нӕ фиды. Дзурыс ӕм, дзурыс, мӕ абон райсом кӕны, цыма дӕ барӕй ӕвзонгӕ кӕны, уый хуызы. Ахӕм хуызы дӕр дзы ис пайда кӕнӕн. Хур арврындзмӕ нал хӕссы йӕ ныфс, ӕрхауд йӕ фӕндаг бӕрзондӕй ныллӕгмӕ. Пысӕврӕгътӕ йын фестадысты пыхс. Пыс тынг худӕг дзырд у. Уый тыххӕй ма йӕм-иу пыс куы бафтауай, уӕд дзы дывӕр пыс рауайдзӕн, уый куыддӕр худӕг у иронау. Фӕлӕ комкоммӕ цы амоны? Ам Ӕхсар загъта пысӕврӕгътӕ. Сӕ уавӕр куыд у уыцы ӕврӕгъты ома облака ӕмӕ пыс цы амоны? Комкоммӕ амоны полый кӕнӕ пустой. Пыс ӕврӕгътӕ дзургӕ ома ӕврӕгъты уыйбӕрц дон нӕй, цӕмӕй уарыны ӕркӕлой. Уымӕ гӕсгӕ сӕ хоны Ӕхсар афтӕ. Цӕмӕй ма ис дзурӕн пыс? Зӕгъӕм, зайӕгойы зӕнг арӕх вӕййы ахӕм пыс, ома афтид. Йӕ зӕнгтӕ пыс сты. Ӕрӕфтӕ куы дзура, йӕ зӕнгтӕ афтид сты, уӕд цыма йӕ нысан дӕр уый у, фӕлӕ куыддӕр ӕнахуыр зӕлы, цӕмӕй сты афтид. Скодтон къӕсӕрӕй фидар, знӕгтӕ нал зыдтой ӕнцой. Уыд цыппар комы нӕ къухы, Илси бӕлцӕттӕ фыстой. Кӕмдӕр къӕсӕра сарӕзтой ӕмӕ замок, ӕмӕ бӕлццӕттӕ Илси фыстой. Ацы Илси раздӕр хуыдтой ӕлдӕрттӕ-иу ком куы бахгӕдтой, ӕмӕ-иу фӕндаггӕттӕй исты хца кӕнӕ исты базайраг хор куы истой, цӕмӕй сӕ дарддӕр ауадзой, уый тыххӕй. Уый хуынди Илси. Комкоммӕ ныр ахӕм уавӕртӕ нӕй, фӕлӕ алы бӕстӕ дӕр иннӕ бӕстӕимӕ арӕны ӕрывӕры цавӕрдӕр ӕфсӕддонты арӕнгӕсты ӕмӕ уыдоны руаджы, зӕгъӕм, базайраг ласт цӕуы, фӕисы цавӕрдӕр фиддон. Уырыссагау уый хуыйны пошлина, таможенный сбор. Мер уыцы дзырдтӕ иронау хуыйнынц ацы илси. Диссаджы хорз дзырд у, цӕмӕ хъуамӕ фесӕфа комкоммӕ йӕ нысаниуӕг дӕр ӕнгӕстау йӕ фыццагон нысаниуӕгимӕ, ӕмӕ куы рахиза ацы хъуыддагмӕ, уӕд зиан никӕмӕн ӕрхӕсдзӕн. Дзӕнгӕдамӕ йын ардауын фӕрӕзтӕ фӕхӕстсыл и лӕппулӕгӕй фӕлхӕрст. Кӕйдӕр фӕлхӕрст хоны автор, ныффыста дынджыр дамгъӕйӕ, цыма фӕлхӕрст йӕ ном у, фӕлӕ фӕлхӕрст цы амоны? Фӕлхӕрст амоны безумный. Безумныйӕн ома ӕррайӕн ис бирӕ дзырдтӕ ӕрра дӕр, сӕрхъӕн дӕр, иу къорд ӕндӕр дзырды дӕр ма. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ уырыссаг ӕвзаджы куыд ис безумец, дурак, ненормальный, бирӕ цавӕрдӕр хуызы ис афыссӕн, бынтон йӕ чемы чи нӕу, ахӕм адӕймаджы. Ирон ӕвзаджы дӕр афтӕ уыди, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр дзы йӕхи цавӕрдӕр лыстӕг нысаниуӕг, йӕхи цавӕрдӕр хицӕн фӕлгонц ис. Ӕмӕ сӕ кӕд бынтон арӕх нӕ, уӕддӕр хаттӕй-хатт рӕсугъддзинады охыл ис пайда кӕнӕн. Кӕнӕ ӕппынфӕстагӕй зонын, уӕддӕр хъӕуы искуы куы фембӕлай тексты ацы дзырдыл, уӕд ӕй цӕмӕй ӕмбарай уыцы фӕлхӕрст, лӕппулӕгӕй фӕлхӕрст цы авторы хъуыдыйы цы уыди, зӕгъын, уый. Уымӕ гӕсгӕ фӕлхӕрстдӕр зонын хъӕуы, кӕд дзы пайда нӕ кӕнай мӕ хӕлар уӕддӕр. Ацы къорд дзырдыл ахицӕн сты Хъодзаты Ӕхсары ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд, ӕмбырдгонд исчийӕ дӕнцӕгтӕ. Комкоммӕ мах ныууадздзыстӕм ӕрвитӕм ацы ӕмбырдгонд ис равдӕн электронон чиныгуат бӕрзӕфцӕгӕй мӕ бакӕсын гӕххӕттын хуызы. Чи бацымыдис уа, уый йӕ бон у уый дӕр сӕххӕст кӕнын. Ӕз та уал дын хӕрзбон зӕгъын дзӕбӕх у мӕ хӕлар.